Aññí tuáñráre yar agottún mazi mutolok bananor kaida beggún hoói. Mazi mutolok, mazi korib, mazi boid zedún asé só kisim beggúnottú sair kisim, sair kisim neelibó bóli hoiyí. Ki ki? Mazi mutolok óile íbattún sair kisim, korib óile íbattún sair kisim. Tóile aziya mazi korib bananor kaida saiyúm. Tóile ehón mazi koriboré ho kisim neelibó? Sair kisim neelibó. Mazi korib musbet maruf, mazi korib manfi maruf, mazi korib musbet mojhul, mazi korib manfi mojhul. Toi añára aziya e sairó kisim iínoré banaiyúm. Toi e sairó kisim iínoré banaité añáráttu ar mosdorot zaa no forer, mazi mutolokoré durot zailé ór. Añára zettót mazé mazi koriboré, feéle mazi koriboré banaibólla saiyúm. Mazi mutolokor sair kisim añára foóila banaiyí de, hé sair kisimoré loiyíya. Zoraba, ma zoraba, zuriba, ma zuriba. Iín mazi mutolokor kisim loiyí de. Iínoré añára ehón ki banaiyúm de? Mazi korib banaiyúm de, mazi koribor sairó kisim banaiyúm de. Tóile añára zettót mazé ehón mazi koriboré banaitó saiyúm, mazi mutolok musbet marufor cúruttún uggúa kod barái diyúm. Kod. Kode zoraba óibo. Ki óibo? Kode zoraba. Tóile kode zoraba óile ehón mazi korib musbet marufor siga boni giyói. Kode zoraba. Íbar mani óibo de, us ek morot ne mara hai. Uggúa morottuaye maijjé de. Uggúa morottuaye maijjé de. Añára zettót mazé mazi korib manfi maruforé banaitó saiyúm. Tóile añára mazi korib manfi marufor cúruttún uggúa kod barái diyúm. Tóile iínottú uggúa añára kod barái di sai. Kode ma zoraba, ki óiye? Kode ma zoraba. Ehón ki boni giyói? Mazi korib manfi marufor siga boni giyói goi. Zene niki, íbar mani óilde us ek morot ne nahi mara hai, uggúa morottuaye no mare. Tóile añára zettót mazé mazi korib musbet mojhuloré banaitó saiyúm, mazi mutolok musbet mojhulor cúruttú uggúa kod barái diyúm. Mazi mutolok musbet mojhulor cúruttú uggúa kod barái diyúm. Ki óibo? Kode zuriba. Íbar mani óibo de us ek morot ko mara giya hai. Uggúa morottuaré mara giyé de. Toi yá mazi koribor musbet mojhul boni giyé goi. Ar añára zettót mazé mazi korib manfi mojhuloré banaitó saiyúm, añára mazi mutolok manfi mojhulor cúruttún uggúa ki barái diyúm? Kod barái diyúm. Ki óibo? Kode ma zuriba. Mani óibo de us ek morot ko nahi mara giya hai. Uggúa morottuaré mara no za. Uggúa morottuaré mara no za. Tóile ehón mazi mutolok añára buzí faijjí de óile mazi mutolokor cúruttú uggúa, uggúa, uggúa kod barái diyúm, tóile mazi koribor sairó kisim boni giyé goi. Foóila mazi mutolokor sair kisim banai deháiyi, ehón mazi koribor sair kisim banai deháiyi. Ki ki? Mazi korib óile ki óibo? Kode zoraba, kode ma zoraba, kode zuriba, kode ma zuriba. Buzí faijjó to? Tóile e lamba óibo buli óre tuáñrare aññí areggúa boi toi zin asé, ín no di ódode ek sobok uggúare ek sobok, ek sobok di diyum.